Eski bann erbisid, pestisid ek angre chimik zot indispensab dan lakiltir vivrier ou non? Nou finn gagn pou ekout bann explikasion siantifik ofisie FAREI, Sanjay Sambhu, dan premie parti Parol Agrikol ki konsakre a sa tem la. Azordi, dan deziem parti program, avek sa tem la mem, nou pou ekout enn zenn planter a mitan, Kushal Bundhoo, ek enn ansien planter, Danesh Heemoo, de Les Mariannes, ki pou partaz avek nou zot bann pratik dan zot karo, ek nou pou osi ekout konklizion Sanjay Sambhu. Danesh Heemoo. Wi. Zordi nou vinn dan enn de ou bann karo isi a Les Mariannes, wi, rezion Montagne Longue. Wi. E nou vinn koz ar ou. Wi, wi. Pou konn enn tipe ou mem ou parkour dan lagrikiltir, kouma ou koumanse. Explik nou inpe. Mo'nn koumanse depi tipti. Mo'nn kit lekol dan laz 10 an. Mo'nn koumans travay ek mo papa. Li montre mwa plant zanana, bann arouz, tou bann legim, kalbas, konkonm, et cetera, tou, tou, tou. Alor limem mo'nn abitie. Lerla mo vinn inpe gran, mo papa finn desede. Lerla mo'nn koumans fer momem. Mo inpe pa tro kone osi, mo dimann ek bann vwazin, bann planter, seki deza fer depi avan. E bann la inn ed mwa inpe dan kote ki bizin mete, ki disel, ki manier, ki medsinn, tousala. Se tou. Danesh Heemoo, wi, ou'nn koumanse laz 10 an, aster la, mo krwar ou ena 70 an. Mo'nn gagn 70 an, mo dan 71 an la. Savedir, 60 bann ane ou fer plantasion? Wi, mo'nn fini fer 60 bann ane. Ou'nn get boukou zafer ou? Wi, wi, mo'nn gete, mo'nn plante, mo'nn al vande ek mo lame dan bazar, dan lafwar, Sint-Krwa, Montagne Longue, la mo travay dan bazar Triolet. Triolet, inn fini gagn 25 bann ane mo travay laba, laba dan Triolet. Mo mem sa bann zafer ki mo plante la, arouz, violet, zinzam, banann, tou mo mem mo al vande. Ek mo lame mem, enn parti mo livre bann marsan osi. Danesh Heemoo. Wi. Avan, kan ou ti koumanse, wi, wi, pa ti pe gagn pestisid, erbisid, non, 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 fertilizan simik fasil? Non, non, non. Tikou tikou nou koumans gagne. Wi, apre. Apre. Apre letan, wi. Kouma tou lezot planter, ou osi ou'nn servi. Wi, wi, mwa osi mo'nn servi, wi. Avek letan, piblik, bann exper dir ki tou sa bann zafer simik la, wi, kan met dan plantasion, li pa bon pou lasante dimoun. Pou lasante, pa bon, wi. Kouma ou'nn koumans fer lerla? Me avan pa ti ena tro boukou malad. Kouma dan arouz, zanana, zinzam. Pa ti pe mete mem, mo kone pa ti pe mete mem. Pa ti pe pouri osi, pa ti pe mete mem soz, pestisid sa, kouma met Folicur, lot medsinn, tousala. Pa ti pe, dan arouz mem, arouz mem pa ti pe mete medsinn avan. Aster, dan 15 an, bizin mete inpe lor fey la pou pran sa malad, sa malad nwar-nwar la. Trouv malad nwar-nwar la. E trouve bann fey la pe afekte. Wi, pe vini, pe vini, pe ta, okontrer, dimans finn mete ladan la. Lapli inn tonbe, mo konn fini lave osi. E, biensir, kapav travay osi inpe. Wi, sa mem. Kouma tou lezot planter, kan sa bann prodwi la inn vini, ou'nn koumans mete. Wi, wi, nou mete. Alepok, li pa ti sa ser la. Wi. Lane apre lane, aster, nou trouv zot pri pe vinn boukou ser. Boukou ser, boukou ser. Boukou ser. Ki ou'nn koumans fer kan bann pri la pe vinn boukou ser? Medsinn la aster pe mete mem sak kinzenn, lor 10 zour, 15 zour, 20 zour. Selman li pa efikas. Li pa travay sa kalite travay kouma bann medsinn avan ti ete, aster la, boukou diferans ena. Boukou diferans ena. Nek non pe sanze, bann medsinn avan seki ti ena ti bon, pa gagne aster. Non sanze, so doz feb. Kan ou'nn al aste sa bann medsinn la, kouma nou dir, wi, dan langaz kreol, wi, boukou fwa zot pa dir ou, non, be si li pa pe marse, tia, tia, ou bizin double doz la. Zot dir, wi. Parfwa zot dir bizin sanz sa, bizin met sa la, parfwa bizin met sa la. Me konbien medsinn nou pou aste pou mete? Boukou kas, disel ser la. Disel ser, disel ti aste, pe aste 1000 roupi, ti pe aste. Misie donn 25, bann lot medsinn 13, 13. Aster li vinn 1200, 1400. Ena de kalite ladan. Ena enn la, kan ou mete, li fini fonn, ena enn la, li res 6 mwa, ou trouv, on dire kouma koray, koray. Li plant zanana, kan pe tir plastik avan, apre 1 an, ou trouv medsinn la deza, sa disel la, deza ena grin blan, blan pe paret. Kan ou fer ar lame, ou trape, on dire parey kouma disab. Ki kalite disel sa? Savedir, sa bann disel la, disel kouma? Li pa bon. Pa bon, pa bon. Pa bon. Ena bon, ena pa bon. Ki ou'nn koumans fer par rapor ek sa? Ki alternativ, ki lot kiksoz ki ou pe fer pou, koumadir, ou plantasion raporte, me ou pena sa gro depans lor disel ki finalman li pa pe mars kouma bizin marse? Pa bizin, pa pe marse, be nou pe servi plis, nou gagn konpos, konpos, ena legim, sa mem moulin, kann, sa nou servi. Nou ena fimie vas, sa osi pa gagne, inpe, inpe. Ena bann dimoun se kot nouri, be nou fer rezerve, garde, nou gagne. Kouma Kerpip, mo deza al serse laba, mo enn zann travay laba, li, nou al serse plant kouma aroy, zinzam, nou met tripoul nou plante. Apre, inpe. Ki ou mete dan zinzam? Tripoul, nou plante tripoul. Apre nou met Tripoul la, se ki ete sa? Tripoul, disel, enn disel. Li travay dan plas fimie mem, li travay, tripoul. Me ou bizin aste sa? Be nou aste, wi. Bon, bal pe aste. Be ti 1200 roupi, aste 1400. Me ek sa bann pri ki pe monte la mem? Wi, be nou plante, ki nou bizin fer? Nou bizin aste. Me avek farey, ki ou'nn aprann ou? Farey, li dir koumsa, pa bizin servi pestisid, bizin servi inpe bio. Bio. Mo ti plant lay lane pase, mo'nn servi bio mem. Mo'nn servi bio, inn gagne, zoli lay, inn gagne. Kouma dan zinzam osi, nou pe servi la bio mem. Bio la, ki zafer ou'nn servi la? Bio la, ena so likid, ena so lapoud. Kan ou pe fer plantasion, ou ti pe servi bann zafer simik, me avek pri, li pe vinn de pli an pli ser. Pli ser. Kan ou'nn al get farey, bann extension officer kouma Sanjay Sambou limem, wi, ki li konsey ou mete li? Li dir mwa, plito, sa, li pa kout tro ser, bann medsinn bio. Ki bann medsinn bio ki ou mete? E dan ki plantasion ki ou met li? Sa mem, li dir bann lim, lot, lot, et cetera. Lim, Biotilis. Biotilis, wi. Eski ou trouv so rekolt parey, bon? Wi, inn kout mwins. Dan pri nou aste simbous, lot, lot, tro ser. Tandis sannla, inn travay, pa bizin met sa kantite ki nou ti mete, sa kinzenn, kinzenn la, sa la, enn plantasion lay nou ti fer, nou met zis kat kout nou mete, kat kout dan 5 mwa. Savedir dan 1 mwa, enn kout nou mete, trwa, kat kout nou mete, lay inn fini, lay inn fini gagn lay. Pa inn kout sa kantite kas, sa medsinn M45, Metalaxyl, simbous, lot, lot. Aster, ou mem antan ki enn ansien planter, wi, kouma mo ti dir dan koumansman, de pli an pli dimoun pe rann zot kont ki tou sa bann prodwi simik la, li fer enn lefe lor lasante dimoun. Wi, lasante dimoun, wi, wi. Ki ou panse par rapor a bann prodwi simik ki pe mete, ki pe inpakte lasante, ou antan ki enn planter ki trouv levolision? Pou kouma nou plant, nou plant soz, zariko, kalbas, konkonm, be nou bizin mete. Sankwa li pou pike mem li. Selman, avan nou kase, avan nou kase, kouma zordi le 31, nou pou kas li dan 10 zour, 15 zour, maximum pou nou al vande. Apre, kouma nou fini kase, nou remete. Nou remete pou 10 zour, pou 10 zour apre nou pou kase. Pou medsinn la, pa pou fer tro boukou lefe. Savedir, ou pe fer li de fason rezone ou? Wi, wi. Ou pe swiv bann gid seki dir ou? Wi, wi. Pou ki, kouma dir, sa bann prodwi simik la, li pa afekte lasante dimoun. Lasante dimoun. Aster, ou mem antan ki enn planter, ou mem antan ki enn konsomater osi, ou bizin manz seki ou plante. Wi, mwa osi, mo bizin manz seki mo pou manze. Ou ki ou panse lor linpak sa bann prodwi simik la? Dan laliann la, dan laliann kouma kalbas, konkonm, pipangay, tousala, nou pa met sak 8 zour, 15, sa, nou pa mete. Dan bann zariko, tousala, bann ladan ki ena, bizin met, sak semenn bizin mete. Nou pa servi medsinn la parski dimoun so lasante pa pou bon. Nou servi li dan 15 zour, 20 zour, nou mete enn tigit, tigit. Se pa abize. Wi, wi. Ou realize ki pli met medsinn simik, pli lasante dimoun pou gate. Pou gate, wi. Ou mem, ou enn konsomater. Apre li ser. Komie pou mete? Sa mem, se tou. Mersi. Boukou mersi ou mem. Khushal Bundhoo, zordi nou dan enn zoli kad, nou dan Les Mariannes. Dan kad program Parol Agrikol, nou pe fer enn program lor bann planter avek itilizasion pestisid, erbisid simik. Twa ki to ena pou dir nou par rapor a sa, e avan nou rant de plin pie dan sa sekter erbisid, pestisid simik la, dir nou enn tipe tomem, kouma to asosie avek plantasion, to enn zenn. Wi. Kouma to rant dan plantasion, twa? Rant dan plantasion par rapor a mo papa. Mo papa, Misie Narayan Bundhoo, li deza enn planter anana e pa mal boukou bann legim osi. Me depi tipti, mo'nn get papa fer plantasion, tousa, mo'nn bien interese avek sa. E biensir, isi a Les Mariannes, nou kapav dir, mem dimoun dan travay dan gouvernman, tousa, me nou tou, nou touzour dan lagrikiltir enn tipe. Plantasion la dan disan, ha? Plantasion la dan disan. Alor, get sa, biensir, zordi, mo kalifie mwa osi kouma enn planter, malgre pa full time, me mo ena mo bann karo, kot mo fer bann plantasion, tousa, avek pa mal difikilte, me nou pe zwenn le de bout, kouma nou dir. Nou kapav dimann twa, apar plantasion, dan ki travay to involve? Wi, full time, mo travay kom profeser dan lekol primer, e pou le moman, mo travay a lekol Ashram Narayan a Terre Rouge. Me to enn lexanp a swiv. Petet, wi. To enn lexanp a swiv ki, pa akoz to pe travay a plin tan, ki, kouma dir, to pa kapav fer plantasion, to kone kouma fer li, to'nn gagn sa leritaz la kikpar, to ena terin, to pe plante, to pe kontign, kouma to dir, fer le de bout zwenn. Wi. Me pou an revenir a sa kestion ki nou pe trete zordi la, avek tou bann erbisid, pestisid ki, kouma dir, dimoun fer polemik, twa, antan ki enn zenn planter, kouma to prosede par rapor a sa? Eski to fer enn lagrikiltir rezone? Parski mo sir to fer plin san. Wi. Kouma to kontrole? Parski boukou dimoun dir ki planter pe abize avek erbisid, pestisid, e lerla dimoun pe malad. Me kouma to prosede, twa? Wi. Biensir, kouma nou tou kone ki li pa bon servi pestisid, tousa. Me mwa, seki mo'nn aprann sirtou avek mo papa ki nou pa tro servi pestisid, se enn de bann rezon ki, zordi zour, mo papa so bann prodwi ki li tire, ki li bien rekoni dan National Wholesale Market. Me seki nou fer, par exanp, mo kapav, mo servi kartron. Kot mo kapav, mo zet inpe kartron lor later pou lerb pa pouse. Savedir payaz enn fason. Payaz. Ouswa nou servi, par exanp, plastik zanana. Kan nou fini plant anana, nou pa rase, zet dan kwin, brile ou kwa. Nou sey fer enn rekolt lor la mem. Par exanp, nou plant konkonm. Alor, nou deza ena plastik la ki pe travay kouma enn mulching, nou pa tro gagn lerb la, pa pe bizin servi lerbisid. E sa, ouswa parfwa nou mem koup bann feyaz, fatak, lot, swa nou zet dan karo. An se moman mem la, mo pe plant anviron enn 10 a 15 000 anana a Ilo. Me ant li, mo'nn panse, mo ena enn kamarad ki travay dan bann konpagni kot gagn boukou bann kartron. Mo'nn pans pou pran bann kartron la, koup li lor, dizon, 1 pie edmi, 2 pie. Mo met li ant li pou ki, kouma dir, mo pa gagn lerb ladan. Deza pou ena plastik kot nou plant zanana, me ant li osi, mo panse mo pa pou gagn lerb avek itilizasion kartron la. Biensir, tousala inn arive gras avek FAREI, mo'nn al anver bann ofisie FAREI pou demann zot kouma mo kapav fer, koumsi, fer enn plantasion, kouma ou dir mwa, sustainable, seki nou dir. Rezone. Rezone. Me, be la, inn donn mwa sa bann lide la, servi kartron, servi plastik, koup fatak, zet li, e parfwa nou mem servi, bon, bann debri ki ena dan karo ki, kouma dir, finalman, ki kot ti pou al brile, ti pou pli fer polision ankor, me nou pe servi li pou kouver partou, pou pa tro gagn lerb. Sa se o nivo erbisid. Wi. Aster, ena dimoun planter dir ki san servi bann pestisid, be tel plant pa pou kapav rekolte, pa pou kapav gagn so fri. Wi. Par exanp, si deryer twa ena lalo la, wi, ena enn maladi ki afekte lalo, kot fey la li tourne, wi, be si pa servi sa tel pestisid la, be lalo la pa pou gagne. Pa pou gagne, wi. Parey kouma, mo pa kone si pa li parey dan plin san, wi, dan idroponik, nou ena bann pomdamour, wi, idroponik, lerla ena sa malad touta. Ok, wi. Mo pa kone si dan plin san zot gagn touta la, wi, me lerla Ki bizin fer, ki kapav fer kan nou pe fer enn lagrikiltir rezone? Bon, biensir, pou lemoman, mo pa ankor ariv dan bann staz kot mo bann plantasion inn afekte a sa kantite la. Me biensir, pou bann zafer bien mal, seki inn ariv mwa ziska mintnan, e mo ena anver Fare, Fare inn bien gid mwa lor sa bann zafer la, ki kouma mo kapav servi bann prodwi ki li pa nefas pou lasante, biensir ki anmemtan pe tret mo plan. E bon, apre, bann konesans zeneral, seki mo gagne, mo get lor YouTube, tousala, par exanp, servi delwil nim, sipa enn zafer mo fek tande, sirtou mo swiv enn paz pou Lenn, Indian Farmers, mo tann enn zafer ki apel Nimas. Alor, servi fey nim, azout ankor bann zafer ladan, ki, biensir, mo pa ankor sey li, mo zis pe aprann li pou lemoman, ki li boukou, boukou pli efikas ki, koumadir, si nou al servi bann pestisid, tousa. Sa nou'nn koz o nivo erbisid, seki to fer, to fer mulching, to fer payaz. Nou'nn koz o nivo pestisid, to pe eseye. Wi. Enn, dapre Gid Agrikol Fare, wi, bann konsey ki to gagne o nivo Fare isi, ek par tomem seki to pe aprann opre de bann institision indienn, evantielman. Wi. Aster, qu'en est-il de fertilizan? Fertilizan, bon, inn gagn de semenn de sela, mo'nn al aste enn tigit fertilizan pou fer plantasion anana. Kan inn fini enn tigit, mo'nn bizin real aste. Malerezman, larzan ki mo'nn... Dir nou li pou gagn lord dide. Ale, an term bal, wi, komie liv e ki pri? Ok. Par exanp, mo'nn aste enn bal disel, mo'nn pey sa anviron 1100 roupi pou 25 kilo. Pa mem dan lespas de semenn, kan mo'nn ale, misie la inn dir mwa inn ariv 1400 roupi. E mo, malerezman, a moman la, mo bizin pey likid laba, pa kapav pey kart, sa. Mo'nn pran zis so time larzan, mo'nn ale. Mo pa'nn kapav aste, me lerla mo pe realize, be savedir si enn trwaziem kou mo pou al aste la, kapav pou vinn 2000 roupi tou. Sirtou avek bann zafer lager ki pe deroule, tousala, mo panse ki sa bann pri la pou vinn boukou, boukou pli ser ankor, kot li pou vinn bien difisil pou mwa pou servi sa bann zafer la. Alor, si mo'nn deza fini koumanse la, par exanp, mo plantasion anana, kouma mo pe dir ou, mo'nn servi ke fimie poul. Mo'nn rant avek, biensir, avek ed Fare, mo'nn gagn kontak avek enn personn ki travay, aparaman apel la Kazern, ki trouv a Curepipe, kot gagn fimie vas laba. Ou zis ena pou pran ou kamion, ou ale, bann la ranpli li tou pou ou. Nou'nn ale, nou'nn fer enn program Parol Agrikol laba. Dakor. Exakteman, se a Curepipe. Wi. Kot zot fer, se le Curepipe Livestock Station. Wi. Tou resaman, kouma mo pou gagn konze lekol, la li pa permet mwa, parski laba se lindi a vandredi, me kouma mo pou gagn konze lekol, mo pou al laba, mo pou rant an kontak avek zot, mo pou pran tou bann done ki bizin, pou ki mo kapav koumans servi fimie vas. E atraver bann ofisie Fare, sirtou a Montagne Longue, mo'nn konpran ki fimie vas, se koumadir, kan nou servi dan nou karo, nou pe fer nou later vinn lour koumsi. Biensir, mo espere ki, avek ed Fare, tousala, mo kapav koumans gagn sa bann zafer la, pou ki, koumadir, nou depandans lor pestisid, erbisid e mem fertilizan ki nou aste, ki seki nou dir chemical fertilizer, mo kapav diminie li e nou retourn inpe a lansienn. Kan nou pe retourn a lansienn, nou pe koz Gaumutr. Gaumutr, wi. Nou pe koz Jivamrut. Jivamrut. Wi. Tousala se bann ansien standar ki'nn servi. Wi. Avan ti ena modernizasion, ki fer bann planter ki fer kiltivasion vivrier, wi, arive. Arive. Nou'nn vinn lor enn topik, nou'nn vinn lor pri. Wi. Boukou piblik panse ki, koumadir, pou enn planter, li fasil pou aste erbisid, pestisid simik, fertilizan simik, met sa lor so karo, kouma bizin, apre li rekolte, li pou gagne, li pou vande. Ok. Li pou gagn kas plin, plin. Wi. Me to'nn vinn lor sa fakter pri ki pe res monte la. Wi. Li pa enn plezir pou enn planter kontinielman aste tou sa bann intran simik la. Biensir, wi. To kapav elabor enn tigit lor sa? Biensir, wi. Kouma mo'nn fini dir, zour an zour, so pri pe ogmante, pe ale mem. Me seki mo'nn remarke, par exanp, kot mo bann vwazin, tousala kan inn servi, tou resaman, mo ti a Montagne Longue, mo ti al aste bann tray pou mo sem mo bann plant sir lalo. Me lerla, enn misie inn vinn laba, li ena de arpan terin pou netwaye. Li pe dir avek lapersonn ki pe travay laba ki, boss, mo ti fek aste otan, bon, enn bann lerbisid pou met dan so karo, me nanye pa'nn travay. Ki mo pou fer aster? Lapersonn li rekomann li double doz la. Me double doz la vedir double so som ki li bizin mete la. Me avan koumanse mem la, kouma dir mwa, pri, tousala. Me avan koumanse la, premie zafer seki inn arive, misie la, li Li deza fini investi enn kout kot pa'nn travay avek erbisid, li pe bizin double li aster, e kot li pa pe travay kouma bizin la. Be li, zour an zour, sa cost of production, seki nou dir la, li pe ogmante, ogmante, li pe ale mem. Sinp ti lexanp mo pou donn ou, samdi la, dan National Wholesale Market, enn zanana inn vann pratikman lor 40 roupi. Dimoun kapav dir, e be, par exanp, mo papa Bundoo inn amenn 1000 zanana, tou pa'nn fer 40 roupi ladan. Nou dres zanana an lo de 25, 25, fors forse kapav zis 50 ou 100 inn fer 40 roupi ladan. Me leres la, inn mem koumanse a 10 roupi, 15 roupi. Me la, valer aktiel zordi zour la, enn zanana pe fini kout ou la 10 roupi, 15 roupi pou plante la. Ou met masinn travay dan karo, si ou bizin aste boutir, kapav kout ou pli ser ankor la. Ou met ou plastik, lot, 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 pa, pa. Me si zanana E atann preske enn an. Exakteman. Atann kapav plis, dapre norm FAREI, li plis ki enn an la. Si voler pa'nn pas ar ou, lerla ou pou rekolte la. La, enn lot fakter ankor la, voler pou kokin ou, e lera inn manze, la, tou resaman, novam, desam, kan ena gro soley, soley mem fini manz zanana. Vedir, kan ou get zanana, bien zoli tou, me kan ou plis li alinteryer, inn fini vinn kouma leponz andan. Pa kapav vande, pa kapav, bizin zete mem, pa pou kapav fer nanye. Be tousala se lapert la, vedir ou pa pe gagn larzan mem la. Kelkepar, mem si enn zanana la kapav pe vann 100 roupi, wi, planter la, li pou gagne, me selman kouma ou'nn dir mwa ki li pa exorbitan ki, kouma dir, planter la pe gagn gro, gro kas ou kwa, se pa gete. Savedir, mwins li met bann zafer simik, wi, ki li pe aste, pli kitpar li kontan mem li. Wi, definitivman. Tank nou depann nou mwins lor sa bann, seki nou dir chemical fertilizer la, ouswa mem chemical product la, pou nou, li ankor bon, li si, kifer nou pou al depans larzan anplis dan enn zafer kan pa bizin li laba, ki, kouma dir, li pe ogmant nou kou pou nanye. Definitivman, si pa bizin li, nou pa pou servi li, e tank posib, nou osi nou pa kontan servi li. Laplipar letan, kan ou ale ankor, ou pou tann dir ki ou fini abitie servi sa enn prodwi la, apre 2 mwa, 3 mwa, ou tann dir ena enn peniri. Pa pou gagn li, pou gagn enn lot. Kan ou pe reservi lot, ou trouve li pa travay kouma bizin. Be, biensir, pou reponn ou kestion ki, biensir, planter, nou pa tro kontan servi sa bann zafer. Koushal, mo pa kone si pa to deza enn paran, me kan to enn ansegnan primer, wi, mo dir bann zanfan la, to bann zanfan mem. Wi. Kan to get sa zenerasion fitir ki pe leve la, wi, to panse ki seki zot konsome fer lasante, wi, e li inportan ki zot konsom bann bon zafer? Wi, biensir, wi. Pou reponn ou kestion, premie, wi, mo enn paran, mo ena enn tifi ki gagn 1 an semenn pase. E wi, a lekol, kan mo get mo bann zanfan, se enn ti lexanp mo donn ou vit vit ki kan mo konpar mwa, kan mwa mo ti dan lekol primer avek mo bann kamarad, lenerzi ki nou ti ena, antouziasm ki nou ti ena pou fer nou bann aktivite fizik avek aster la, kan mo get bann zanfan la, nivo lenerzi bann zanfan, mo trouve, biensir, inn bien, bien diminie. Me kan kouma dir, nou sey realize kifer, parfwa kan mo koze, par exanp, mo ena mo dada ki res isi mem la, me lepok avan, ou pou trouve ena plantasion violet isi la. Me zordi zour, kapav bann zanfan pa mem kone ki ete sa violet. Nou pou montre li osi, li pa kone ki ete sa. Me nou, lepok, nou bouy enn violet, nou fer enn ti satini kotomili, ou manz sa, sa lenerzi, sa kalsiom, bon, bann zafer ki bizin gagne dan li, nitrision la. Definitivman, sa inn zwe ki, kouma dir, dan nou lekor pou ki, kouma dir, nou ena sa lenerzi la. Be, biensir, bann zanfan zordi zour, atraver la MBC, mo pas la mesaz a bann paran ki koumans donn zot bann zanfan bann zafer la pou manze. May, violet, aroy, batat, tousala. Friapin. Friapin. Ki, kouma dir, zanfan zordi zour, boukou zanfan pa mem kone mem ki ete sa. Li pe trouv li toulezour, me li pa kone mem ki ete sa. Me mo panse enn ti fot de paran osi ki de ti laz pa kapav enn zanfan ki pou deside ki li pou manze li. Paran la bizin kone ki pou fer zanfan la manze, me si paran la pa manze, kouma zanfan la pou manze? Antouka, Koushal Bundoo, mersi boukou. Nou'nn pran twa enn tipe o depourvi, to ti pe al dan to karo, me to'nn aksepte fer sa partaz la avek nou. Wi. E mersi boukou. Mersi ou mem. Sanjay Sambou, nou finn fer pa mal de tour de la kestion. Nou finn donn nou lopinion, nou finn ekout de planter. Ena enn persepsion zeneral, e nou pou klotir nou program isi, an lesan a lapopilasion ki pe get sa program la, panse ek medit lor seki nou'nn partaze zordi. Ki ou mo de lafin? Petet de kiksoz mo ti anvi dir par rapor a seki nou'nn koze zordi. Enn, seki nou kamarad Kouchal, kouma li finn dir, li enn part-timer. Li enn prof dan lekol, li part-timer, me mo trouv sa tre interesan. Dan enn lemond zordi, kot nou bizin prodwir lokalman, prodwir plis pou nouri nou bann sitwayin, donk fode pa nou kit nou later abandone. Sa part-timer la, Kouchal, li enn zenes, li pe gagn sertennman enn lapey, enn saler sak mwa. Li ti pa neseserman, li ti bizin al fer plantasion. Me kelkepar, li'nn gard sa bann valer ansestral la, so paran, kouma li'nn explike, li dan plantasion. E li pe perpetie sa, e olie vann-vanne, kouma nou dir, li pe servi so letan, li osi pe met dan laplantasion, e kouma nou trouve, li pe reserse, li an kontak, li pe sey amenn bann bon zafer dan karo. Mo trouv sa vreman enn inspirasion, e mwa, si mo ti pou fer enn lapel a tou bann zenn lakaz, nou ena enn ta bann fami kot terin pe abandone, et cetera. Mwa, mo ti pou dir zot, al okip sa bann terin la. Pa neseserman ou ena enn arpan, ou plant enn arpan, me koumans kelkepar. Plant enn platband, petet enn platband pou vinn de platband, li pou ale. Donk sa, se tre interesan, mo trouv sa tre interesan, tre inspiran. Ek deziem zafer, par rapor a sitiasion ki ena, nou pe trouve bann lager ki ena, et cetera. Nou'nn koz sa bann zafer ibrid, Chacha Imou pe rakont so istorik. Me nou ena boukou potansiel a Moris pou nou prodwir lokalman seki nou ena lokalman kom rises. Ena boukou bann zafer nou pa pou gagn letan petet koz dan nou emision zordi. Nou pran par exanp anbrevad, nou pran zantak, nou pran pwa kare, nou pran sourann. Nou ena enn rises extraordiner ki vremem nou kapav servi e ki tre nitritif dayer e ki nou kapav ranplas sertenn bann komodite ki nou pe konsome an etan inporte. Alor nou kapav fer sa isi. Ben, sa sera enn pretex pou nou rezwenn enn lot lokazion. Ben, si ou le, bien sir. Nou fer letour de sa bann grin sek lokal la. Me antouka, Sanjay Sembou, mo les ou konklir e mo remersie ou. Ben, seki mo pou dir, se ki zordi sa emision ki ou'nn fer la, avek tematik ki ou ti vini la, se enn tematik ki tous tou lepiblik. Resaman, ti ena enn rapor ti pibliye par le Pesticide Regulatory Office, kot li'nn demontre ki ena enn ta bann prodwi non rekomande ki pe servi. Nou pa vwal lafas, me se pa ki, kouma dir, tou bann planter pe fer bann zafer brik-brak. Ou'nn vini zordi, ou'nn ekoute, li pa koumsa, me ena bann plas kot pe fer abi. Donk, mwa, mo ti pou fer enn apel a tou lemonn, me swayon responsab. Parey kouma Chacha Imou inn dir, kan nou fer plantasion, se nou zanfan osi ki konsom sa, nou bann fami osi ki konsom sa. Me nou fer li dan enn fason responsab, nou servi bann prodwi ki bizin. Sa, tre inportan, servi sa kouma enn referans, seki rekomande ladan sa ki nou servi, seki pa rekomande, bliye. Pe inport kisannla pe dir ou ki zafer, bliye, servi sa. Mersi boukou. Mersi.